Expect the unexpected, by the way, guys. Hwn ydy'r gyfres newydd lle fydd y pedwar yno ni, Liam, Katie, Dylan a fi, Molly, yn teithio gwmpas Cymru yn canu karaoke a chwarae pranks ar ein gilydd. Mae'n lle fydd hollol random a lletchwydd. Bydd 3 rounds a fyma mae'r pitches yn aros mlaen. Y cyfan ni angen wneud i paidio jibio fi i ennill pwyntiau. Na, dwi'n mynd yna. Pwy bynnag sy'n ennill y mwyaf y bwyntiau ar ddiwedd y gyfres sy'n ennill. Ni am ganu'r hits ac edrych fel tits. Dyma Pitch Please! So, allan o'ch chi gyd, de, pwy ydych chi'n meddwl sy'n canu gorau? Fi'n cachu. Fi'n gobeithio. Ti'n edrych fel bod ti'n gallu canu. Swn i'n meddwl yna fyd. Dwi'n caru canu, ond dwi'n ofnadwy. Beth maen nhw ddim yn gwybod yw bod fi'n band o bob karaoke bar yn Caerdydd. Oops. Fi'n mynd i bod yn quite cystadleuol, so... OK, Beyoncé. Watch your Just watch'ch mas. Does dim cystadleuaeth yma. Dyn nhw ddim yn gwybod, ond fi wedi canu efo Taron Egerton. Call me Rocket Man. So, heddiw de, fi ydy'r boss, so fi fydd yn... OK, iawn. Chi'n trio ennill y pwyntiau, so da chi ddim yn gorfod wneud yr embarrassing solo yn y diwedd. Expect the unexpected, by the way, guys. Yeah, just massive piano. So, challenge cynta heddiw, byddech chi'n gorfod gwisgo blindfold. Unwaith fyddai'n gwasgu yr claxon, byddech chi'n gorfod codi'r blindfold a dechrau canu straight away. Go. Oi. There we go. These are the blindfolds. So, pasio yes. Yeah. Diolch yn fawr iawn. So, os ydych chi eisiau hynna ar, trio nhw. Slay. Yes. Slay away. Put the blindfold down. Ti'n fel Tom Cruise yn Top Gun gyda? Oh, OK. Pen mawr. Dwi'n teimlo fel Daft Punk. Daft Punk? Fwy fel Daft Twat? So, there we go. Ydych chi'n gweld y byd na? Na. Dwi'n dweud da yna. iawn. Mae Molly newydd blindfold dy fi. Mae'n meddwl bod fi'n offi e. Fi wedi dod o'r pitches i chapter a mae surprise mawr yn aros amdanyn nhw. Bydd popeth a fi'n golygu popeth yn cael ei ddatgelu. Unwaith bydd y blindfolds yn cael ei godi. Oh gosh. Reit, dilyn chwi! Anthony. Let's go! Let's go! Da i gyd bach. Ynddi trwy. Newydd dal gofr y faith. Fi methu dychmygu pwy sy'n mynd i bod mewn hwnna. Right, ffordd ma. O, ni'n mynd. Cwn i off. Oh my god. Just dilyn fi. Ia. Iawn, boys. Sa'n gan Mae iawn. Dwi'n iawn. Oh gosh. Hello. Hi. Na i weid be fi moyn, be fi really moyn. Moyn, but really moyn. Dwi'n gwybod bod eisiau fod o... Gorffen. Is i bod yn bethau ni? Nawr mae'n digloi. Nawr boed gwastraffu fy'r amser prin. Gweithred a beth i feddwl ni am bod yn iawn. Wel, na i moyn, bod yn really moyn. Dwi'n gweld bod yn really moyn. Fi eisiau. Is i really moyn. Os fi eisiau bod yn gariad, Mae rhaid bod yn y rhaid i bod yn ffeindio Barod am beth i ffeindio Yn fynd, mae'n sy'n bod yn gariad. Mae rhaid i fi roi Cymryd y si'n rawr ond dyna bod yn fynd. Os fi eisiau bod yn gariad, Ti gorfod. Slam. Slam yn y glawr a gwmbar yna. Slam yn y glawr a gwmbar yna. Slam ar y llawr a sofbor iag Slam yn y glawr a gwmbar yna. Zig. Diolch yn edrych yn amazing. Os i fod yn gariad. Diolch bawb. Woo!
Microphone roll. Da iawn! Da iawn, boys! O, hwnna'n shit. Ydyn, dwi'n meddwl. Wel, Da iawn! Oedd hwnna'n surprise bach neis oedd? oedd hwnna yn surprise. Mawr. Oh my god, dwi'n canu I coc. Be the fuck? Blaen lawr. So, wwan, mae'n amser fwtio. Pwy sy'n meddwl bod yr un cyntaf di cyrra? Clap! Yr un o'n yw? Ac yr un trydydd? OK, so swn i'n dweud na chdi di'r enillydd. Swn i'n dweud. Ie, na, ti di'r enillydd. Da iawn. Reit. Katie di ennill? What? A Liam, a Dylan. Fi oedd Superstar 5 Spice, Dylan yn Shit Spice, a oedd Katie yn Tone Deaf Spice. Dwi'n meddwl, da ni wedi gweld digon. Diolch yn fawr iawn. Da chi eisiau mynd nôl i'r fan o'n does? Ia, let's go, dwi'n meddwl. Diolch. Diolch, Tom! Diolch yn fawr. Oh my gosh. Oh. So, boys, na chi gael surprise nice? Y sioc. O'n i ddim yn gwybod le i edrych, ond at the same time, o'n i ddim yn gallu cymryd check fi off. Ie, na. Dwi'n teimlo'n traumatised. Da iawn, da ni eisiau black trauma as the personality. Maen nhw'n dweud, os ti'n nerfus fel dychmygwch y person heb dillad. Ond- A ddim rhaid, fi'n trio dychmygu nhw gyda dillad. Ie, bach o sioc i system, dwi'n wel. Iawn. So, Katie, ti di curo efo 3 points. Mae'n sympathy vote. Mae'n twerk yn y diwedd. Twerk, Ie. So, da chi dau di colli, so boo to you. Chi fydd yn neud yr trial nesaf, basically, so gobeithio chi'n edrych ymlaen. Dwi'n dod â chi yma heddiw I farchnad Gerdydd I wneud challenge rhif 2. Katie, ti off the hook because ys ti gyro'r un dwytha, so ti'n mynd gorau mynd tro yma. Hey! 2 losers over here. So, byddwch chi'n gorau hwn yn clear, so gaf hwnna I fi. A byddwch chi'n gorau gwrando ar bob dim y dwi'n eithaf chi iawn. Byddwch ti'n gweud. Dwi yn dweud. Byddwch chi'n rhoi pob lwc i'r flaen chi. Gobeithio ti'n neud yn shit. Dim mor shit a ti. OK, Will. Oh god, sa'n gwybod be mae Molly mynd I cael ni wneud. Pray for me. Reit, Liam, os ti'n clywed fi da, pigat y drwyn. OK. Reit, dwi eisiau chdi cerdded yn ôl ac ymlaen da, yn canu helo. Helo! Helo! Ewch. Helo! Helo! Na, ta-ta, Liam, hwyl fawr. Dwi eisiau chdi wan gerdded fatha bod chdi mewn Vogue shoot. Strut it. Strut it, girl. Strut it. Yeah, go, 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 go. Oh, you better work, Liam. Ooh. Stop o'r di mewn shots. Peidiwch gadael mynd heibio ti. Helo. Helo, sorry, fi'n credu fod hwn ar gau ar y funud. Mae rhywbeth yn digwydd ar y llawr fan hyn. Mae'r rhain yn gyd yn symud. Be, fan hyn? Ie, popeth yn symud across fan hyn. No entry, basically. One way system. That way. OK, dim problem. So, dwi eisiau chdi ganu opera am ryw bysgodyn. Chwarae teg. Come on, come on! Pwy sy'n hoffi bysgodyn? Mae pawb yn meddwl bod fi'n absolutely nuts. Bysgodyn!
Chdi dy lista, ti dal rhaid. Da iawn. Yn eich ceg. Amazing. Ysgodyn! Diolch yn fawr iawn. OK, gret. Diolch iawn. Chwarae teg. Guys, beth yn y byd o hwnna? Delusional. Beth oedd ymlaen? Reit, tro chdi, Dewan. Iawn. Good luck. Pob lwc i chdi. O, diolch. Hwyl fawr. Watch it together. Bye-bye. Mae Liam di gosod y bar tro fi nawr. Wff! Reit, os ti'n clywed fi da, fedrwch chdi cymryd whiff o armpits chdi, please. Oh, yeah. Vocal warm-up one, please. La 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 la. She says, and she saw. Fedrwch chdi wneud o yn fwy one, please. La Wneud impression o Lady Gaga. Gweud bod ti'n straight, heb gweud bod ti'n straight. La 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 la. Hwna yw'r straightest Lady Gaga erioed. Oh, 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 oh. Canu nodyn rili uchel, a wedyn collapsio ar y llawr. Iawn, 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 iawn. La. Oh my god. Be fi'n neud? OK, gei di ddod i fyny yma. Diolch beth yw hwnna. Da iawn chdi. Diolch. Oh my god. Yn ôl, ydyn ôl. Ti'n iawn, sorry. Pen tos na o, rando ti. Good effort. Fi'n rhoi pen dos i fi hynna. Yes. Dwi'n sorry, boys. Reit, dwi di dewis beth sydd wedi cyrra. Cael gai drumroll, please. Y person sy'n ennill challenge fi dal ydy... Diolch beth. Fair play. Dim y 2 Fair pwynt. play. Fi di ennill! So, Liam sydd yn gorau wneud yr solo embarrassing. O, fi. Fi yn tampin, fuming, raging. Yr audacity efo Molly. Ffordd yn y byd nes i ddim ennill hwnna. Mae ddim yn gallu bod yn wath na hwnna, surely. Challenge 3, let's go, BG Bo. Reit, Liam, gan bod na chdi'n atgochi'r her dwytha, chdi sy'n gorau wneud yr embarrassing challenge ma. Oh, I know. Ti'n gorau wneud yr embarrassing challenge ma i giro 1 pwynt, oce? Mond un. Wel, ma' angen 1 pwynt. Well, yeah, definitely. Desperate am un. OK, so drum roll, please. Yr gan o ti'n mynd i ganu ydy paid a bod ofn. Wel, nawr fi'n ofyn. Mae'n baint. Ie, just paid. Mae'n rhaid paid. So, byddech chdi yn amlwg yn gorau gwisgo blindfold o hyfryd. Ac ti'n mynd i edrych na real cock, da. Be nes ti gael fi? Cock. Literal cock. Fi'n mynd i bod y most beautiful cock. OK. Edrych Bod yn Caerdydd. stunning. Wel, fe rai chdi a Lys trio i gael yr pwynt ma, da. Fi'n teimlo fel coc, fi'n edrych fel coc, fi nawr eisiau coc, ond well i fi ganu gynta. Waw, mae'n coc mawr. Ti cock. Be chi'n neud i fi? Paid y panic, ia. Le ydyn ni? Mae'n iawn. Don't worry, da ni'n mewn, man. Oh, God. O, da ni'n dod. Oh my God. Mae'n iawn. Paid y panic. Connie off. Oh, God.
bod on, agor dy galon, paid a bod on. Symud yn nes yma, paid a bod on. Dwedais i'n meddwl, paid a bod on. Os wyt ti'n meddwl i'n fath a fi. Yes. Yes. Come on. Paid a bod afon ar big coch yma. Come on. Paid a bod on. Symud yn nes yma. Paid a bod on. Agor dy galon. Paid a bod on. Symud yn nes yma. Paid a bod on. Agor dy galon. Paid a bod on. Symud yn nes yma i fi. Paid a bod on. Chwarae dig. Reit. Dwi'n meddwl bod dim amser mynd i achub o. Yeah. Let's go to the van, boys. Oedd hwnna yn mortifying. Get me that fire exit door. Ham off. Da iawn chdi. Da iawn. Mummy. Okay. Bye. Dim on. Chwarae dig. Lle yn mewn? Ti dod i mewn tyna? I helpu ti. Oh my god. Da iawn yn Come bai. on. A dwi'n gallu dod i mewn. O, na. Ti ddim. O, wel, oedd hwnna'n... Nathach chi gadael fi na? Hwna'n mor embarrassing, yn rhaid i ni gadael. Oedd y performance yn Chef's Kiss. Oedd on. She'n joio da. Wel, gobeithio nath y Beyonce coc who? enjoy fi. Genuine. Reit. Scoreboard, boys. Reit. So, Katie, ti y leader ar y funud. Efo 3 points. Dal, ti fo 2. Ag yn anffodus, mae gen ti mond un. Fi dim ond efo un bach. Ia, wel, Wel, ti gyda 0 pwynt. ia, dwi'n dalach na. Dim. Fe rhaid ti... Rhaid i Wel, gael Wel, ti'n gwybod beth, mae vocals fi yn stunning. Mae nhw'n, waw, nwch chi grio, honestly. Performance of a lifetime. Wow, passion. Reit, ti di colli, so ti'n gallu Cer o count. Ia, ti angen mynd. Cer o grafu. Siad o ma, da ni'n angen listen At least yma. mae da fi friends. Oce, ia, ti'n cerdded adra. Ti'n cerdded, by the way. Fatha ti. Allan, hoi dda. Poble. Awesome. Right, yes, mae'n amser i ni fynd on. High five. High five, dwi'n meddwl. Fi'n absolutely tampin, fi'n dressed fel coc, a nawr fi angen chwilio lift, dressed fel hwn. Taxi! So, fi yw'r boss yma. Ti'n mwyn Abertawe? Do you want to try and smell my shoe? Wyt ti'n nabod unrhyw sydd ar ein lefel?